Hola, buenos días, mi nombre es Javier Bravo y mi compañero Alejandro Riquelme vamos a presentar sobre el tema de la soldadura. Introducción. En la siguiente presentación daremos a conocer los temas de la soldadura al arco, MIG y oxiacetilénica. Explicaremos sobre las ventajas y desventajas de los tipos de soldadura que nombramos anteriormente. También daremos a conocer los riesgos de estas y las partes de las máquinas usadas. ¿Qué es la soldadura? Es un proceso en donde se realiza la unión de dos materiales, generalmente metales o termoplásticos, usualmente logrado a través de la fusión, que al enfriarse se convierte en una unión fija. Soldadura MIG. La soldadura MIG, proceso de soldadura por arco eléctrico, entre un electrodo metálico continuo y la pieza de trabajo, donde la protección de arco se obtiene mediante un gas suministrado en forma externa, el cual protege el metal líquido de la contaminación atmosférica, ayudando a estabilizar el arco. Ventajas de la soldadura MIG. Se puede soldar en todas las posiciones, buena apariencia o acabado, poca formación de gases contaminantes y tóxicos, soldadura de espesores desde 0,7 a 6 milímetros sin preparación de bordes. La desventaja: un alto costo, así como su manera de operarla es sencilla. El precio del equipo puede ser bastante alto, lo que quiere decir que si manejas un presupuesto limitado, te será complicado adquirirla. El enfriamiento, su sistema de enfriamiento es más rápido en relación a otros métodos de trabajo. Ahí tenemos una imagen sobre la soldadura a MIG. Soldadura oxiacetilénica. La soldadura oxiacetilénica utiliza el calor de una llama producida por la combustión del acetileno y el oxígeno. Mediante este proceso, lo que haremos será fundir el metal base y o el metal de aportación para realizar las uniones soldadas. La ventaja de esta soldadura, que podemos alcanzar temperaturas muy elevadas en la llama, mejor control sobre la temperatura y la fuente de calor, solda tanto materiales de tipo ferroso y no ferroso. El equipo necesario para soldar es poco voluminoso y con este coste más bien bajo. Desventaja: coste elevado debido a la baja velocidad de soldeo y alto consumo de gases. Deformación residuales importantes. Es algo sucio a comparación de otros procesos. No resulta productivo para espesores mayores de 28 milímetros. No es aplicable a metales de bajo punto de fusión debido a que el intenso calor del arco. Y aquí pueden ver una imagen de la máquina de esta soldadura. La soldadura al arco es uno de los varios procesos de fundición para la unión de metales. Mediante la aplicación de calor intenso, el metal en la unión entre las dos partes se funde y causa que se entremezclen directamente o más comúnmente con el metal de relleno fundido intermedio. Ventajas de la soldadura al arco. Las juntas pueden ser preparadas en B con poca profundidad debido al consumo elevado de penetración del proceso, obteniéndose con este un menor consumo de alambre y fundente. Los procesos de soldadura pueden realizarse en altas velocidades debido a la elevada intensidad con que se opera en la mayoría de las aplicaciones. Permite la utilización de distintas técnicas que contribuyen para el aumento de la productividad, múltiples alambres, adición de polvillo, de hierro, etc. La desventaja de la soldadura al arco. Eh, con este sistema generalmente se soldan piezas a partir de los 5 milímetros de espesor. La posición de soldadura está restringida o plana, aplana y horizontal. Muchas soldaduras requieren algún tipo de respaldo para evitar la perforación de metal base. Una imagen de la máquina de soldar Al arco. al arco. ¿Qué riesgo debe prevenir un soldador? Golpearse con estructuras metálicas, cortarse con bordes metálicos que sean punzantes o abrasivos, hacer un sobreesfuerzo en la preparación y disposición de la pieza o superficie a soldar y cortar, evitar exponerse a humos metálicos. Eh, no tener contacto con portaelectrodo y pinzas de tierra en mano. El contacto con partículas en los ojos en el corte de materiales con esmeril. ¿Qué elementos de seguridad usa un soldador? 1. Protector auditivo. Los soldadores deben usar tapones elaborados
en espuma, hule o silicona. Los guantes. Los guantes son más que nada para cubrirse de las chispas cuando uno solda, las chispas que saltan. Ahí Ahí está tenemos una una imagen imagen de los guantes para soldar. para que, como ven en la primera imagen, nos recubre harto de la chispa según la soldadura igual que estemos utilizando. Máscara de soldar. Un soldador siempre debe usar una protección contra el arco eléctrico, además de proteger de las proyecciones de partículas y chispas incandescentes. Como ven, pueden ver dos tipos de máscara de soldar: la fotosensible y la normal. La ropa de seguridad, el gorro protector, las máscaras de soldar, los guantes, el delantal de cuero, las polainas, los zapatos de seguridad, chaqueta de cuero, pantalón de cuero. Zapatos de seguridad. Un soldador debe usar un calzado de seguridad que sea aislante, que no tenga broches, ojalá ni partes metálicas, excepto la puntera, que está cubierta con material aislante. El arnés. Cuando el sujetador realiza trabajos de separación en altura, debe usar un arnés de seguridad de cuerpo entero y otros elementos para que en caso de accidente se pueda detener la caída. Ahora vamos a presentar las partes de una máquina de soldar al arco. Como pueden ver, ahí está el botón de amperaje donde se regula, como lo dice el botón de amperaje, donde se regula el amperaje según el electrodo que ocupemos, un 7011, un 6018. Como pueden ver, ese es un electrodo 6011 que se regula con el amperaje de 70 más o menos, según el soldador que lo quiere ocupar. Como pueden ver, las partes pequeñas de ahí de la máquina son donde van los conectores negativo y positivo. Aquí mi compañero está girando. Como pueden ver, eso, lo celeste que muestra ahí, es la carcasa. Es para que resguarde las piezas de adentro de la máquina. El ventilador, esas cosas. La manilla es para poder llevar mejor la máquina de soldar, poder trasladarla o poder soldar de una mejor posición. Y lo último en la máquina de soldar es el cable a conexión, a corriente, y el botón de encendido y apagado de la máquina. Ahora vamos a presentar como pueden ver, es el cable portaelectrodo, que es de un grosor más o menos de 24 o 25 milímetros. Eso es el portaelectrodo. Es una pinza que, como dice el nombre, porta el electrodo que uno quiera ocupar. Ahora pasaremos a la pinza, que la pinza es el cable negativo que va conectado a tierra, que es como así como lo muestra ahí mi compañero, el cable a tierra.
Y como lo mismo el cable porta la pinza, es de como de 12 milímetros al cuadrado, que serían como unos 24 o 25 milímetros, más o menos. Como pueden ver, Uno, Flujómetro. 2, 2, Antorcha. 3, Regulador de presión. 4, Gas de protección. 5, Manguera de suministro de gas. 6, Electrodo microalambre. 7, Fuente de poder. 8, Amperímetro. 9, Voltímetro. 10, Cable a electrodo. 11, Cable de tierra. 12, Pinza de tierra. 13. Unidad de alimentación. Y estas son las partes de una máquina MIG. Y como pueden ver, al lado hay una auténtica máquina MIG con cada parte a la que nombramos. Ahora la bibliografía. Es de donde sacamos la información. Como pueden ver, la pueden revisar. Si es que quieren sacar más información, se la dejamos a su alcance.